Borokni dabi bai chwng district council mankha. Congress no tamni rikha, CPM no tamni rikha, 25 bosor lagatar CPM sorkar. Bwskango tei 10 bosor borok 35 bosor sorkar khlaikha. Tamni rikha no sade. Congress no tamni rikha. Bises khaio, bui khene khai khaiya samai yanglai. Kono member bo mate bises khaio. Bubagra tongkha hwnkhlai, chwng mwthangjaknai. Boni neta chwng mwthangjaknai. Chini Bikar Angkhol, Jagadish Debbarma, kaham kaham chini neta tongo. Chwng jotono no puito ma chanai. Chwng bises ma khlainai. Ang khagao sara Bharatborsho ang guri nekhe sai mano. Jebra anchalik dol khlainai, regional party, borok kaisa se chini ha dophani kok sai mano. Onek borok salaio, chwng BJP khaina nango, Congress khaina nango, CPM khaina nango, abo bul. Nwng sala 25 bosor CPM, chwngno tamni rikha borok. 25 bosor Congress no tamni rikha borok. Ekmatro chwng ADC mankha, saboni karonoi, TUJS ni karonoi. Chwng Mizoram thangkhe sajago, Delhi thangkhe sajago, Bangalore thangkhe sajago chwng Delhi o. Chwng tei Tripura hai wngna muchukliya. O Tripura rajyo ni Tiprasa rok thansa kwrwi, hamjaklaima kwrwi. Chwngno borok udharon rogwi, example rogwi chwngno kok sago borok. Chwng bwswk kwpal hamya takhuk bukhuk rok. Chini ha tongwi, chini raja tongwi tabuk, chini itihas tongo. Buini itihas kwrwi, buini raja kwrwi, buini ha kwrwi. Chini ha tongo, chini itihas tongo, chini raja tongo, chini nuyungmo tongo. Tophano chwng sajago, chwng Tipra hai tei wngliya. O Tiprani borok hai chwng wngliya. Chwng bui bai bandejakliya, bui bai thwngjakliya. Thwngjak phano riliya borok. Boni bagwi chwng careful mangnai. Bubagra sai tang thango. Ang sai mano, borok ano thokna naigo, borok ano bandina naigo, phiyaba ang hai wnglak. Ano bises khlaini bo sago. Bo sao ang chini dabi mai se porjonto ang mai chaya. Bo khali thango oroni tini. Boni bagwi chwng kuno bwkha baina kwrwi, chwng kwrak mangnai, chwng swmai ma tangnai, ani dopha jati thangna hwnkhlai chwng teibo sacrifice ma khlainai. Boni bagwi ang omono koinai, chini Bikram Khol tongkho, bo kok sagwi, omono sobono bo mwthaknai. Boni bagwi chwng jotto je hachal thampani phairok, ani takhuk bukhurokno ang koigo, norok bwkha kwrak khe tongdi. Chwng naising tongo, bubagrani kok nai tongo, chwng nang thangkhe haini hai teibo kwrak khlaiwi chwng bono, bo chwngno sahornai, bo Delhi thangwi tongo, nirok khobor mannai, chwng social media madhyome bo sakhlai rinai, nangkhe chwng haini hai tei waisa chwng oro phaiwi chwng haini kuthum lai phinai. Tini omo sao o moncho chwng kunu nosto khlaiya, obo jari tongnai, boni bagwi ang koinai jottono ninok kha kolok khe tongdi, chwng bubagrano bihas khai tongdi, bo naharwi tongdi, boni kok ma khangkhlai chwng chini omo hai andolon chwng sorai rwnai. Boni bagwi chwng sanai, ang teibo kwbangma chini okra tongkho, jottono haino hai ani paiphle hambai rohogwi. Ani kok rok mwthak sinai, jotono hambai, chini bubagra ayuk lokthung, chini Tipra Motha ayuk lokthung, hambai.